Kukwenye saying endiyincanywayo ke apha endayiva samwe kudala laa nto yoba nobody really cares about inyani when ubuxoki is more entertaining. The unfortunate part is that it doesn't take all that much to entertain ingqondo encinci. That's why into ezininzi ndingazikhathalelanga nozandiva ndisithi uba kutshiwo nam nditsho fondini. Umntu okudala lapho uyayazi uba iJani is not in the business of correcting rumors. Loo nto uyivileyo yiyo mtshana. Izolo apha ndibhizi ndiqokelela ii-orders zabantu fondini, Woodstock, Salt River, Maitland, ndayotsho nangapha eDurbanville, umntu ondibonileyo uza kuxelela. Kanti all along kuthiwa ndiseColt ndibanjelwe irhapi. Phofu ke i-original post yona ithi zizibhoxi zalapha kuFacebook. Hayi ke zazimenqe zibowukhuba ubhanxa zihlezi zingandincanya kakade ngunyange nyabs. Ndothuka xa ndifika apha endlini leyithi mna foni nee-calls, hayi bo ankile kuthiwa ubanjiwe. Mna for irape, mtshanam yho ndiyiyo endiyiyo, isidlwengu sona andisiso, zange ndabasiso and futhi soze ndibe siso nange-birthday kamamakho. Unozi ukuthi hayi uyandicaphukela xa undiphiwanga, zange wandicacelwa, hayi ungabe undifaka ii-labels ezidom fondini. Apha imnandi khona ke sinemithetho apha eMzantsi eprotecta abantu from into ezinje. So yonke ibingamenshini igama lam koba bhanxa ingani ngeyihlala ngentsulo eyi-1. Nanko unopeyintana nayo ke wazama i-apology nyana but uyayiva nayo uba uhazi kawenza nje. Kuthiwa thekanta yinguye. Yho, awuxolo wethu Uncle Tops. Kwelam icala hayi ndive itshelela urongo, itshelela lam belirongo but ke wethu uyaqonda xolo wethu mntase xolo. Nezi apology nyana zabo ke are never as loud as the initial allegation. Eyona nto imbi kuyo yonke le nto lena ke naphaa kwi-original post bambalwa abantu who actually care about the victim. Abantu into abayihoyileyo sisigaxa qha uba ngubani uthetha ngayo uyafana naye. If mna kule ngqondwana yakho ndicaphukela abantu abangoomama, hayi mtshanam you are too far gone, akofokole naphela ndiyithethe nawe. As long as mna ndiyazi qha uba the 5 closest people kum zii-females from ingcosi yami oledi, oosista bam abayi-2 nemeyidi itama yasoleka ngo-2010. Nomntu endaziyo uyayazi uba ndicaphukela kwazaa comments mos mna zisexualize abantwana sendipowuste ingcosi yam, umntu ofike esithi umalwakazana. Imagine ke ngoku xa ndizawuvele into zithathele mna yona 14 years, hayi noba umncanywa fondini khawusebenzise i-common sense.